Naimbag nga aldaw kada kayo amin ubing, daytoy manen ni Teacher Mel, ang mangisuro iti grade 1 Ilokano wenno Iloco mother tongue. Iti adalan tayo itata, ket maipanggep iti letra D. Iti uni na, kan dagitibnagan wenno balikas, nga agrogi iti letra D. Rugyan tayo nga rod iti panagadal. Dumngeg nga nalaing. Panagadal iti Ilokano. Letra D. Iti uni na ket D, D, D. Ulitin tayo. D, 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 D. Dalayap. Iti dalayap ket naalsem. Dalayap. D. Danom. Iti danom ket nadalos. Danom. D. Dagom. Iti dagom ket usaren nga agdait. Dagom. D. Dara. Iti dara tayo ket napateg. Dara. D. Dakulap. Iti dakulap ni Dina ket nalamuyot. Dakulap. D. Dapan. Iti dapan ko ket nasugat. Dapan. D. Dalikan. Iti dalikan ket natibker. Dalikan. D. Disuor. Iti disuor ket nangato. Disuor. D. Darat. Iti darat ket napino. Darat. D. Digo. Iti digo ket napudot pay. Digo. D. Dudon. Ado iti dudon ijay taltalon. Dudon. D. Daga. Iti daga ket namaga. Daga. D. Diro. Iti diro ket nasamit. Diro. D. Diding. Iti diding ti balaymi ket nipa. Daytoy iti nipa. D. Daldali. Iti daldali ket napintas. Daldali. D. Dalem. Iti dalem ket parte iti bagi tayo. Dalem. D. Dalan. Iti dalan ket nadalos. Dalan. D. Dippa. Maysa dippa iti kalawa iti ruangan. Dippa. Ulitin tayo manan dagiti letra D. Iti uni na ket agrogi iti D. Dalayap. Danom. Dagom. Dara. Dakulap. Dapan. Dalikan. Disuor. Darat. Digo. Dudon. Daga. Diro. Diding. Daldali. Dalam. Dalan. Ken dippa. Nalakalaang nga adalan dagiti letra
No kanayon tayo nga basaan, baliksan, kan awatan. Daytoy ni Teacher Mel. Bye!